Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä Gün-gündän programamız. Bu programamızı adêrız aprel ayına, çünkü aprel ayında biz nışannêêrız ana dili yortusu aprelin 27-sindä. İsteerim okumaa sizä bir-iki sıracık, angılarını yazdı bizim anılmış Dionis Tanasoglu. Ana dilim, tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gömeç dolusu. Ana dilim, gözäl ses, maanä türkü avası, onu işidän herkez, doymaz geçmäz avası. Zaman hayır olsun taa bir kerä. Hem isteerim, ani büün bizim studiyamızda musaafirliktä bulunêr Kongaz Garmoniya uşak başçasının üüredicisi, gagauz dili üüredicisi Svetlana Sobor. Zaman hayır olsun, Svetlana. Zaman hayır olsun. Büün programamızı, söledim, ani adêrız ana dilimizä. Nicä yazmıştı yazıcı Aleksandr Kuprin, dil bu halkın tarihi, o ţivilizaţiya hem kulturanın yolu. Nicä sän sayêrsın, onun lafları dooru mu? Bizim ana dilimizä var nicä onnarı kullanmaa? Elbetki dooru. Çünkü bän sanêrım, ani bizim dilimiz pek paalı bizä deyni. Herbirin halkı bizä deyni lääzım olsun bizim en büük paalıımız. Çünkü dil bizi birleştirer, o bizi yapêr bir halk. Bän sanêrım, ani biz lääzım bizim dilimizi koruyalım, çünkü o kalmış bizä bir zenginnik nicä bizim dedelerimizdän. Svetlana, sän işleersin üüredici hem terbiedici. Siz o insannar, angıları yardım edersiniz bizim uşaklara yapmaa ilk adımnarını analardan, bobalardan kaarä, bilgi uurunda, yaşamak uurunda. Siz annadêrsınız onnara ne dooru, ne dä diil dooru. Zor mu senin bakışına büün, senin bakışına görä büün terbiye etmää uşakları? Benim bakışıma görä, uşakları terbiye etmää herzaman zordu, çünkü onnar küçücük, onnara lääzım dooru hepsini annatmaa. Ama büünkü gündä gagauz dilini üüredärkän uşakları biz türlü problemalarlan karşı geleriz, çünkü büün uşaklar pek gagauz dilini bilmeerlär. Aylelerdä analar, bobalar uşaklarlan gagauzça pek az lafederlär, taa çok rus dilindä lafederlär. Onuştan biz savaşêrız analarlan, bobalarlan işlemää, ani onnar taa çok lafetsinnär uşaklarlan gagauzça. Uşak başçasında biz savaşêrız uşakları meraklandırmaa, onnara terbiye etmää, ani lääzım ana dilini sevmää hem onda lafetmää. Çünkü bu bizim dilimiz, o bizdä bir var, onu lääzım koruyalım. Söläsänä, neçin ayırdın maasuz bu zanaatı? Küçüktän mi istärdin olmaa üüredici, terbiedici? Buna baalı bir pek meraklı istoriya, çünkü taa okuldan gagauz dilini derslerini pek beenärdim. Vardı bendä bir pek ii üüredici Mariya Georgievna, angısı annadardı pek meraklı istoriyalar gagauzlar için. Pek beenärdim bunu seslemää, nicä gelmiş gagauzlar bu erlerä, nicä onnar burada çeketmişlär yaşamaa, ne soy zorluklar onnar geçirmişlär, hem ne soy bizim dilimiz zorlukları geçer. Bundan sora bän annadım, ani bän isteerim olmaa terbiedici, ama bilmärdim, ani bän olacam terbiedici gagauz dilindä. Açan çekettim işlemää uşak başçasında, bizim direktor Sofiya Georgievna dedi, ani sän bilersin gagauz dilini islää, var nicä işlärsin bu uurda. Bän kayıl oldum. Da sanêrım, ani bän dooru yolu ayırdım. Çünkü pek meraklı uşakları üüretmää gagauz dilini. Biliner, ani küülerdä uşaklar taa çok bilerlär gagauz dilini, çünkü biz dä büüdük küüdä dä, sokaa çıktıynan taa çok konuşêrsın gagauz dilindä. Te şindi kasabada yaşarkan, aul içindä var moldovan dilindä lafedän uşaklar da, rus dilindä dä. Onun için uşaklar hepsi geçer rus dilinä lafetmää. Da nicä deerlär üüredicilär, Komratta da, başka kasabalarda da uşaklar taa veran, taa proşça bilerlär ana dilini. Sizdä te açan uşak geler uşak başçasına, o biler mi? Var mı ölä, ani fit hepsicii biler gagauz dilini? Küülerdä dä genä prost bilerlär gagauz dilini. Da, bu problema, çünkü küçüktän biz onnarı çekederiz üüretmää ikinci küçük grupasından, da uşaklara vereriz eni lafları, ani genişletmää onnarın sözlüünü. Onnar beki annêêrlar bizi, bizim dilimizi, bän onnara ne söleerim, ne yapsınnar, annêêrlar, ama geeri bana bişey pek zor sölemää. Var, belli, açan uşaklar evdä işiderlär gagauz dilini, onnarı pek kolay üüretmää, ama angıları işitmeerlär, ani bu dili, onnarı pek zor üüretmää, gagauz dilindä lafetmää. Söläsänä, uşaklar küçüktän beenerlär, açan hazırlanêrsın derslerä. Var mı lääzımnı material, lääzımnı, deyecez, video hem fotomaterial? Çünkü bilersin, ani küçük uşak, o taa çok Diil açan işider, ama açan o görer dä annêêr onu. Nicä hazırlanêrsın? Zor mu? Hazırlanmaa bizim zanaatlara diil pek zor, çünkü biz işleeriz ANTEM programasına görä. Onnar bizä vererlär pek çok materiallar. Onnar bizä verdilär material, büük resimnär, kartoçkalar, herbir temaya görä bölünmä. Onnar bizä verdilär türlü audio materialları, video materialları, angılarını biz yakışêr uşaklara gösterelim, angılarını uşaklar yakışêr işitsinnär. Gagauz dilindä taa islää, taa çok laf eni tutsunnar hakkında. Bän sanêrım, ani bu pek büük yardım bizä. Hem biz kendimiz dä internettän çok işlär bulêrız, genä çıkardêrız da uşaklara göstereriz. Bizim grupalarda var ekrannar, neredä biz yakışêr gösterelim uşaklara türlü videolar. Çizgi filmlär var mı? Da, çizgi filmlär dä var gagauz dilindä, biz kablettik. Herbir uşak başçasına verdilär birär fleşka, angılarında dolu türlü-türlü çizgi filmalar, onnarı da uşaklar pek severlär siiretmää. Onnarı göstereriz onnara. Sölesänä, te dedin, internettän aarêêrsınız material. Aarêêrsın rus dilindä, sora çevirersin gagauz dilinä mi? Da, da. Çevireriz gagauz dilinä. Çok şiirlär dä çevireriz gagauz dilinä, bilmecelär, aaraştırêrız, ani bakmaa bişey taa ilin uşaklara olsun, te ne bizim uşaklara taa yakın. Çevireriz, da olêr. Te sän dedin, şindi ANTEM programası uşak başçalarında giriştiriler, bilingval üürenmesi dä üürenerlär, bilerim, bizim uşak başçasında da küçüüm açan gidärdi, bir gün gagauz dilindä lafedärdilär, bir gün moldovan dilindä, devlet dilindä deyecez. Nicä uşaklar bu üç dili kablederlär? Çünkü bilerim, benim küçüü geldi bir gün dä deer: "Мама, moldovanca, на молдавском капу — это дверь". Da savaşêrım ona annatmaa, ani kapı, дверь — это gagauz dilindä. Te sizdä nicä bu iş gider? Biz dä hep o prinţipä görä işleeriz. Bir gün bir dil. Herbir grupada var uşaklara deyni medalyonnar. Biz onnarı asêrız uşaklara. Açan gagauz dili büün, onnarı asêrız Gagauziyanın bayraana. Açan rumınca lafederiz, bizim bayrak, Moldovanın bayraa. Da uşaklar bilerlär, açan onnarda gagauz dilinin bayraa, biz büün lafederiz gagauzça. Ama bän sanêrım, ani uşaklara kolay üürenmää bu dilleri, çünkü bizdä dil var, kimi uşak başçalarda bir üüredici üüreder hem moldovan dilini, hem gagauz dilini, ama bizdä uşak başçası büük, var ayırı bizdä üüredicilär, da uşaklar bunu kolay kablederlär. Çünkü açan biz bu prinţipä görä işleeriz, büün gagauzça lafederiz ki, onnarın lafeder gagauzça rejim momentlerdä diil sade te biz, deyni bän terbiedici gagauz dilindä, ama onnarın lafeder onnarın terbiedicileri dä, grupanın da, nänälar da lafederlär gagauzça uşakların. Da bu takım onnar işidärkän büüklerin sesini, taa islää tutêrlar eni lafları aklında da, sora onnarı bizä söleerlär geeri. Sölesänä, nesoy metodlar kullanêrsın hazırlanarkan derslerä? Ne geçirersin uşaklarlan bu derslerdä? Çünkü bilersin, ani küçük uşak, o hızlı da yorulêr. Lääzım onun bakışını tutmaa, meraklandırmaa onu o materiala, angısını hazırladın. Dooru, dooru. Onnar küçücük, onnarı lääzım meraklandırmaa, ani onnar seni siiretsinnär, baksınnar sana bütün zanaat, ani nesä dä tutsunnar aklında. Bunun için zanaatlara hazırlanarkan pek çok material aaraştırêrız. Ani yapmaa bizim zanaat geçsin meraklı hem dolu da olsun, ani çok eni laf vermää onnara. Da, alalım uşak başçası, uşaklar pek beenerlär oynamaa. Bunun için didaktika oyunu o hem önemli metod, angısı var bizdä. Bän onnarın kullanêrım türlü oyunnar. Alalım büülü kub, büülü torbacık, neredän onnar yakışêr çıkarsınnar, alalım oyuncakları ya da deysinnär, ne orada var, çıkarsınnar da sora sölesinnär, bu ne. Ya da oynayalım oyun, dooru, diil dooru, bir çok, ne kaybeldi, ne olêr hem ne zaman olêr, kim ne yapêr. Pek çok oyunnar var. Biz taa bölä metod kullanêrım kendi zanaatlarımda, nicä rollerä görä oyun. Açan var nicä çıkarayım uşaa, angısı var nicä olsun terbiedicinin erinä. Bu hazırlık grupalarda yapêrız. Da oynêêrız bir oyun, nicä yıldız patlaması. Onnar bilerlär renklerä görä yıldızlarda soruşları. Da yakışêr ayırsın bir uşaa, da uşak koysun soruş. Öbürsü dä cuvap verecek. Bunu da uşaklar pek beenerlär, olmaa terbiedicinin erindä. Alalım dialog uşaklarlan kurêrız. Ya da mnemoshemaya görä bir annatma kurêrız. Alalım ilkyaz için, te şindi bizdä temalar ilkyaz için gider. Onnar annadêrlar nışannarı, ilkyazın nışannarını. Alalım Genä ekranda var nicä gösterelim onnara büük resim, angısına görä söleyim uşaklara: uşaklar, hadi kuracez sizinnän cümlä, ne görersiniz burada? Onnar te görerlär orada türlü resimneri. Da ona görä savaşêrlar bişey kurmaa cümlä, bän onnara yardım edeyim. Ya da alalım, biz onnarın toplêêrız kolaj, paylaştırêrım bir büük resimi çok paycılara, onnar onu toplêêrlar, pazl gibi toplêêrlar, da sora söleerlär, ne toplandı bizdä, hem ne biz göreriz bu resimdä, genä biri-birimizä cuvap vereriz, soruş koyêrız, interes geçer. Alalım audio materialları, genä ani verdi bizä Antem, biz sesleeriz onnarı. Ya alalım bişey, bir şiir sesleeriz, orada nicä onu söleerlär, da sora lafederiz bu şiir için. Ne için bu şiir, kim orada bu, kimin için bu şiir, da ne soy personajlar orada var, ii mi onnar, osa diil ii, da, bölä. Alêrız, pek çok artistik kolaylıklarını biz kullanêrız bizim zanaatlarda, çünkü uşaklar pek islää tutêrlar eni lafları, açan şiir ya da bişey fizaralık, biz onnarın yapêrız genä şiir formasında. Fizaralık sän söledin dä gördüm, ani gagauz dilindä savaşêrsınız geçirmää, türkü dä çalêrsınız, Bunnar hepsi gagauz dilindä olêr. Ya da parmak gimnastikası onnarın, dil kırmaklar. Bunnar hepsi genä gagauz dilindä, te nicä şiir formasında geçer. Bunnarı uşaklar taa hızlı tutêr aklında, sora eni lafları kullanêrlar. Svetlana, te bu işleri geçirersiniz uşaklarlan da, ama bilerim, ani yapêrsınız yortuları da, neredä katılêrlar analar, bobalar da. Onnar nicä giderlär baalantıya, açan verersiniz bişey evä, hazırlasınnar gagauz dili için. Bilerim, ani çok konkurslar geçti, neredä uşaklar evdä analarlan, bobalarlan bişey hazırladılar, da uşak başçaları konkursta pay aldılar. Havezlän mi katılêrlar bu işlerä analar, bobalar? Maasuz gagauz dilindä. Da, yortuları pek beener bizim analar, bobalar. Açan bişey yortu geçer, biz herzaman onnarı kendimizä çaarêrız, ani gelsinnär, siiretsinnär, nicä bizim uşaklar bilerlär gagauz dilindä şiir annatmaa, türkü çalmaa, dramatizaţiya göstermää. Analar her kerä çıkêrlar bizä karşı, ne kadar da lafetmesäm onnarlan, herzaman onnar isteerlär, ani onnarın uşakları bişey dä yapsınnar, evdä genä barabar üürensinnär. Hem bununnan görerlär bizim dä işimizi, ani biz dä işleeriz uşaklarlan, hem savaşêrız onnarı üüretmää gagauz dilindä lafetmää. Açan geçer bizim yortular, analar, bobalar gelerlär. Büün dä bizdä, bizim uşak başçamızda geçer bir yortu, genä meraklı literatura avşamı, neredä alêr pay bizim analar da. Bu avşamda bizim analar annadaceklar şiir, uşaklar da annadaceklar şiir, hem terbiedicilär. Bu yortu genä katılêr bizim akţiyaya, te bu ana dilinä, ana dilindä annadaceklar gagauzça şiirleri. Da genä te pek islää. Bän açan analara söledim bunun için, ani hadi lääzım pay almaa tölä yortuda. Onnar kayıl oldular. Havezlän. Da, havezlän pay aldılar bizim yortuda. Şindi sölesänä, şindi geçti genä bir konkurs, neredä hepsi uşak başçaları hazırladılar birär sţenka deyecez. Siz ne annatmayı, ne masalı aldınız, ne hazırladınız, hem uşaklar havezlän katıldı ona? Biz dä pay alêrız bu konkursta, çünkü bu pek meraklı bir şey. Biz geçti yılın da aldık pay bunda, hem bu yılın da alêrız. Alalım, bizä taa gelmedilär, ama bu afta, perşembä günü bizä gelecek komissiya, bakaceklar bizim masalı. Ama biz çıkarttık ölä bir masal, Masal dünäsi onun adı, neredä bir kızçaaz, Länka, düşer masal dünäsinä, Kolobok, ilk masalı, neredä o düşer, sora ikinci masal o Edi keçicik, neredä, hem üçüncü masal, neredä var bizim gagauz çobannarı. Bunu da biz kendimizdän çıkarttık. Üçüncü masalı kendimizdän çıkarttık. Bizim Länka düşer bu masallara, da hepsi personajlara o yardım eder. Alalım Kolobokta, o Kolobaa kurtarêr tilkidän, da tilki Kolobaa imeer. Keçicikleri dä hep ölä kurtarêr bizim Länka, da onnarı yabanı imeer. Da biz bununnan yapêrız bir çıkış bu masalda, ani herzaman fenalıı lääzım ensesin iilik. Da bitkidä Länka söleer, ani masallar hepsinä lääzım. Bizim uşaklar pek beenerlär masallarda pay almaa, dramatizaţiyalarda beenerlär kendinä bir nesoysa rol giymää, yapmaa bakalım. Onnar hergün sorêrlar, olacek mı repetiţiya bizdä, olmayacek mı? Da bän sanêrım, ani bu işlär pek meraklı uşaklara deyni. Hem genä onnar tutêr aklında çok eni laflar bu masallardan. Svetlana, isteerim, bir küçük rolik bakalım, nesoy siz götürersiniz uşaklarlan kendi işinizi. Çok metod kullanêrsınız, yortuları da geçirersiniz, uroklarda da savaşêrsınız meraklı yapmaa, ki onnar havezlensin, uşaklar, üürenmää ana dilini. Mamu, bakın, beki kalarız bu gözäl erlerdä. Biz çok erlär gezdik sizinnän. Taa gözäl yok bu erdän. E, haydi duruklanalım burada. Uşaklar da acıktı, doyuracam uşacıı, sän dä bakın, ver kızım bana. Haydi siz oturun, dinnenin, bän dä çıkacam, gezecäm, göreyim bu erleri burada. Ha, biz dä uşakları doyuracez. Güz geldi, uçêr kuşlar, taa kısa oldu günnär. Fidannar kaldı çıplak, duygulandı hem yaşamak. Kendisini dürä gölär, başaanda sendi gölär. Polina, neredä yaşêêr Länka hem Niku? Länka hem Niku yaşêêr Moldovada. Alla, ne büüyer Moldovada? Moldovada büüyer lana, alma, kartofil, patlacan, armut, üzüm. Svetlana, sölesänä, şindi çoktan gördüm, ani geçti intellektual oyunu üüredicilerin, terbiedicilerin aralarında. Sizin uşak başçanızda pay aldı mı bu konkursta, hem zordu mu soruşlar? Nesoy geçti bu yortu? Bizim uşak başçamız aldı pay bu konkursta. Bän hem benim kolegam, rumın dilindä üüredici Bucur Valentina Trına, biz ikimiz bizim uşak başçamızdandık. Bizim Kongazın kolegaların toplandık bir komanda, örtülü kor. Pek meraklıydı hazırlanmaa bu konkursa, çünkü lääzımdı toplanmaa, düşünmää bişey, nicä adımız olacek, bir deviz düşünmää, ne orada olacek, ne lääzım terbiedelim, üürenelim naşeysi beki. Bu bizi birleştirdi, yaptı halizdän bir komanda. Da açan biz geldik erimizä, buluştuk hepsi kolegalarlan, pek sevindik buluşmamıza, ani te barabar toplaştık bir erdä. Sanêrım, ani bu KVN geçti pek meraklı. O bizä pek faydalıydı, pek interesti, o kadar ki, ani hiç annamadık, nicä geçti da baa geler, tölä hızlı oldu. Da soruşlar, demeyecäm, ani zordular. Onnar te öläydilär, ani barabar biz düşünelim, sora bir cuvap verelim. Pek meraklıydı seslemää kolegaların da cuvaplarını, bişey kendimizä eni almaa onnarın cuvaplarından. Bän sanêrım, ani bölä oyunnar lääzım yapılsın, çünkü biz hepsimiz barabar toplandıynan, biz hepsimiz birleşeriz. Annêêrız, ani bizim var hepsimizin bir neetimiz, üüretmää uşakları gagauz dilinä, üüretmää onnarı sevsinnär ana dilini, ani onnar korusunnar onu. Hem kolegalarlan buluştuunnan var nicä paylaşalım nesoysa bilgilärlän, lafedelim, sözleşelim. En zor konkurs angısı sizä deyniydi? En zor mu? Osa hepsi kolay mı? Bana geler, hepsi kolaydı. Çünkü biz bilä işlärdik, bilä yapardık bir cuvapı da sölärdik. Kim taradı? Biz aldık ikinci pay. İkinci eri? İkinci eri aldık da. Birinci eri dä aldı komanda, angısı topluydu türlü-türlü küülerdän orada. Kazakliyadan aile vardı, Baurçudan vardı insannar genä. Sölesänä, bizim ana dilimizi UNESCO, deyecez, koydu kaybelän dillerin sırasına. Senin bakışına görä, nicä üüredici, ne lääzım yapmaa, ki o bizdä korunsun, ki biz onu kaybetmeyelim? Bän sanêrım, ani biz dooru yapêrız, ani taa uşak başçasından savaşêrız uşakları üüretmää gagauz dilinä hem meraklandırmaa onnarı bilmää bu dili. Çünkü bän düşünerim, ani taa çok insan dil bilsä, o taa çok erä var nicä gitsin, taa çok er var nicä görsün. Bän sanêrım, ani biz halkız, açan var bizim dilimiz, angısını biz koruyacez, angısında biz hepsimiz lafedecez. Açan insanın var dili, onun var kendi eri bu dünnedä, kendi evi, kendi vatanı. Onuştan bän sanêrım, ani lääzım uşakları meraklandırmaa. Te şindi nicä dä yapêrız başçalarda ya da okullarda türlü akţiyalar, konkurslar. Beki yapmaa bunu büüklär, ani da te analar, bobalar da evdä biraz. Da, te onnarlan da bişey yapmaa, beki diil sade uşak başçasında bişey, ama taa üüsek uurda bişey onnarlan yapmaa, türlü konţertlär, beki, ani onnar da alsınnar pay ölä erlerdä, da bişey kursunnar, beki konkurs gibi olsun, ani onnar lafetsinnär gagauzça, ani biz görelim, angı uşak biler lafetmää gagauzça. Bizim uşak başçasında var uşaklar, angıları halizdän islää bilerlär gagauz dilini. Evdä lafederlär, uşak başçasında da göstererlär gözäl bilgilär. Geçti afta Komrat devlet universitetindä bulundum da üüredici söledi, ani pek az bizdä student, okulun başarannarı giderlär maasuz gagauz dilinä. Senin bakışına görä, neçin? Ne lääzım yapmaa ki kaldırmaa bu, deyecez, zanaatın prestijini, ki taa çok genç gitsin maasuz ana dilini üüretmää? Bana geler, ya da halizdän üüredici zanaatına. Lääzım göstermää gençlerä, neçin lääzım gitmää bu erä, neylän faydalı bizim bana geler işimiz. Çünkü te bän dä şindi devlet universitetindä üürenerim gagauz üüredicisinä. Çok mu var sizdä orada grupada? 11 kişiyiz. Diiliz çok. Az da bu, annêêrım, ani bu problema, çünkü gitmeerlär. Beki lääzım meraklandırmaa, nesoysa sölemää, ani olduunnan üüredici, nesoysa kapular bizä açılacek, ani üüredicilär genä barabar toplaşsınnar mı, nereysä gitsinnär, buluşsunnar başka kolegalarlan, beki başka devletlerdän, ani aaraştıralım bizim dä bilgileri, gösterelim, ani bu lääzımnı bir profesiya. Sän dedin, 11 kişi üürenersiniz. Hepsi gençlär mi, osa var büük yaşta insannar da, angıları çoktan çalışêrlar okullarda, uşak başçalarında? Osa genç olannar mı? Genç olannar, benim yaşımda var taa iki kız, ama öbürlär taa büük yaşta insannar, onnar da çalışêrlar okullarda. Deyecez, ani gençlär pek az gitmeerlär bu zanaata. Gitmeerlär. Sölesänä, zor mu büün işlemää üüredici? Çünkü siz lääzım diil sade üüredäsiniz, ama, nicä deyecez, lääzım bulasın herbir uşaa yaklaşmak da. Çünkü o küçük uşak neredäsä küsey, neredäsä aalêêr. Nicä, nesoy bulêrsın kuvet kendindä, ani, neysä, birleştirmää bu iki, deyecez, neysä, paycıızı? Bana geler, benim kuvedim dä o uşaklar. Çünkü bän uşakları beenerim, bän onnarlan işlemää beenerim. Bunun için bän sanêrım, ani benim işim bana gelmeer zor. Bän uşaklarlan işlemää beenerim, onnara eni bilgi vermää, görmää, ani te ne bän onnara vererim, onnar onu bana sora söleerlär. Bän işiderim, ani onnar bişey aklında tutêrlar. Bän sanêrım, ani üüredici lääzım olsun te o insan, angısı halizdän beener uşakları, o zaman bän sanêrım, ani o pek üüsek uurlara etişecek. Sölesänä bana, te dedin, türlü metodları kullanêrsın kendi işindä. Bilerim, ani bän dä bıyıl birinci klasa gittim, ama o uşak başçasına gidärkän türlü podelkalar yapêrız. Tutêrım aklımda, bir avşam koronadan gezdik kasabada, şişka mı, deyecez, başka işleri, yapracık mı, otçaz mı, nasılsaydı. Bu işleri nicä hazırlêêrsınız, hem dä aktiv mi analar, bobalar bu işlerä katılêrlar, getirerlär mi? Güz podelkası mı, deyecez, kış mı, deyecez, baba mart ayın 8-inä mi? Yapêrlar. Elbetki, bizim analar, bobalar pek bu işi beenerlär. Biz göreriz onnarın işindän. Çünkü güzün dä oldu da akţiya bizdä, hem kışın da oldu akţiya, şindi geçärdi bir akţiya. Çünkü açan onnara vereriz bir motivaţiya. Ani hadi yapın uşaklarlan barabar bir iş, da biz onnara vereriz er. Birinci, ikinci, üçüncü er kimdä, hem hepsinä diplom vereriz, kim aldı pay bu akţiyada. Onnar sevinerlär, uşaklar da evä gittiynän mamuya söleer, ani mamu, hadi alacez pay bu akţiyada. Çünkü uşak görer, ani başkası getirer, bän dä isteerim getirmää. Da biri kalmêêr bu konkurstan bir tarafta. Svetlana, isteerim, bizim programamız, çünkü çocuklar göstererlär, ani yaklaşêr bitkisinä. İsteerim sölemää, ani insan kaybettiynän dilini, halkını da kaybeder. Onun için, nicä sän dooru dedin, lääzım taa ayledän hem uşak başçasından üüretmää bizim uşakları sevmää hem korumaa ana dilimizi. Ne lääzım, istärseydim büün danışmaa uşaklara, analara, bobalara hem terbiedicilerä, senin bakışına görä ne lääzım biz yapalım ki kaybetmeyelim dilimizi? İsteerim danışmaa hepsinä, analara, bobalara, bekim malilerä, dädulara, hepsinä, kim bizi büün siireder. Ani biz lääzım koruyalım kendi dilimizi. Çünkü gagauz dili o pek gözäl bir dil. Bän sanêrım, ani onu bildiynän, o bizi halizdän birleştirecek. Biz olacez halizdän bir kaavi, girgin bir halk. Bän sanêrım, ani bizim uşaklar lääzım bilsinnär kendi dilini. O bizim zenginniimiz, angısı bizä kalmış nezamansa bizim dedelerdän, angıları onu da koruyardılar. Onuştan biz dä lääzım bunu koruyalım. Bän sanêrım, ani hepsi insannar, kim Gagauziyada, kim beki gitti başka erä, kim halizdän gagauzlar, onnar, sanêrım, ani isteyeceklär korumaa kendi dilini hem onda lafetmää. Bän sanêrım, ani bizim analar lääzım kendi uşaklarına genä evdän taa terbiya etsinnär sevgi kendi ana dilinä. Bän sanêrım, ani ana dili yardım edecek bizä, biz neredä gitmesäk. Açan bizim var ana dilimiz, bizim var kendi erimiz hem bizim var kendi halkımız. Bunun için koruyun dilinizi da onda lafedin. Saa ol, Svetlana, bu gözäl laflar için. Sanêrım, ani seni işidecek bizim analar, bobalar da. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani bizim programamız yaklaştı sonuna. Büün bizdä programada Kongaz Garmoniya uşak başçanın üüredicisi gagauz dilindä Svetlana Sabor. Saa ol, Svetlana, ani kablettiniz teklifimizi da geldiniz programaya. Gelän buluşmalardan.